kestomonikhe ang kaitono manya puruni sini nog nukhungo sakhune wala school ala khungo gubang mano salsa bangya salni bangya umahai tabokhe sung kaitono manmani bisingtoi 2019 ni bisingo mano kaitono oboni bisingtoi ta kisa sung slai jakha tebo 21 ni haite dabo de price ni bisingtoi data ordin ni bisingtoi sung tabo aro kisa aro bisi kai sung slai jakha tabo sung kaitono man khunibo sung slai jangnani bongtoi hai slai jangnai sung bono saimanya tabo khe dabo de price na manoi sung slai jaknani mani kaitono lokni surini butui rong bo sung saimanja tabo slai butui hai slai jangnai bono sung saimanja ya tabo khe sung saimankha dadani bisingtoi pipeline hambai marogo dadana bo jisuni mumbai tui hai khe sono slai romani bagoi kaitoni ko khaibai tebo ang ani nong nukhungrogo mani rang puisa rongni problem mani ani mal mata rongni jeman problem kalai tong khalai ang kaitoni khaniya yasa goi suru khala kaito ani suri mungno yasa go khanago ang buto khlayo jisuno jisuno se ani subrai hinai tebo ang dabo dio Christ na manmanibo ani mojina buku bini bisingtise ang YouTube go nungga haikono Bible study dabo dio Christ ni Bible study bisinga hamnani dingya ano buku mojina bo se ano dairo bo oboni bisingto ang tabo daily no Bible study khainani sudu time ongya khasini se ani bakhago sudu taitongo ang mani Bible study koro khalaise ani ba khatong thia sa phiango an daily khani musugo tabo sukna